teman-teman, ketemu lagi dengan Minje di sini. Apa kabar kalian semua? Semoga sehat selalu ya dan semoga tambah sukses. Kali ini aku mau makan sederhana aja ya. Ada sambal goreng ati ampela, dikasih pete, dan ini sayur joysam. Iya joysam. Nggak tahu kalau di Indo enak nggak yo? Malen yo. Langsung aja kita makan ya. Makan. Saya nggak ada kerupuk ya. Sebetulnya. Petenya aku potong kecil-kecil ya. Enak. Ampela.
sambal goreng ate ampelanya enak banget guys, tenan. Alhamdulillah. Makasih buat teman-teman yang udah nonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum. Dadah. Bye.